Pero, entre otro, nos tin cu gradici Papa Dios esta awe, manera bo a menciona, edicion special cu nos mainta ta gradici señora Geerman tambe pa hunto nos a traha edicion kinan cu tur invitadonan special cu a kira rato, berdad. Nos ta na Wayaca kinan na Scol di Inclusion, e ta un scol cu a caba habri, e ta un par di luna y nos a scucha con importante e scol aki ta pa nos comunidad. Necesario, importante, kico ta nan vision, nan meta pa cu nos muchanan special tambe. Pero tur esaki awe den nos edicion special. Exactamente, y nos ta contento di tin bo hunto cu nos manera semper. Masha masha danki pa e bon reaccion. Anything cu bo kier pa nos por pone atencion riba dje, por tuma contacto libremente cu nos. Anto nos ta cla sigur sigur pa duna bo e oportunidad pa nos por papia riba bo tema. Sumamente interesante. Claro cu si, awe tambe nos ke felicita tur esnan cu ta cumpliendo aña, happy birthday, hopi bendicion di Papa Dios, un otro ciclo mas cu bo ta cuminsa den bo bida y naturalmente nos ta desea bo pa bo celebra cu nos. Aki rato nos ta bay dal nos meten dollars, aki rato, aki rato. Ainda nos no dale, pero aki rato ta biniendo, ta yegando pa nos bisa bo salud tambe pa un otro Bo mester bisa ciclo nobo, ora cu bo cumpli aña bo ta cera un capitulo, habi otro capitulo nobo. Sí, e topico di dia ta tur nos tur ta tene tur hende ta papia di dje ta e paliso di awa cu e parti nort di nos isla a haña cu cu damnan a overload, rooinan a core, esey ta e topico cu tur hende ta papia di dje. Sin embargo atrobe nos cu ta hunto cu Meijun dus den caso kico mi ta haci e e anuncionan aki bo no sa nunca con hopi. Bo no sa nunca con hopi ta bin. Bo sa si ke ta bay yobe durante curso di awe te cu otro siman e tempo ta mustra cu ta bay tin yobidanan pero con hopi awa ta bay yobe ta dificil pa bo bo pronostica. Esey ta pasa door cu e isla ta asina chikito. Door di esey bo ta haya e e pronosticonan ta bin pero hopi biahe ta cay riba lama. Nan ta kai riba tera. Pero dor ku nos dianan ki ku awa yobe, e isla ta bèrdè i bo ta mira e reakshon naturalesa tambe ku ta e e e palonan ta bèrdè, tur esakinan ta trèk un tiki di E ta e awa saturá aki. e ora ku Kosnan awa natural. ta yobe un par di tempu largu manera ta bin ta siendo kaba, esaki ta su temporada, esei ta normal ku e tera ta saturá op een gegeven moment. Dus Eksaktamente. e ora bo ta haya ku e awa no tin òf e ta bai pa la mas sigur pero e ta tarda pa e baha. Ke Hopi kaminda ta bai bo e awa i ta kamindanan konosí tambe, Ivan. Esei mi ta bisa Exacto. hopi bes ku nos mester ta konsiente ku hopi kaminda bo sa ku nan ta bai bai awa. No pasa e kamindanan ei pasobra bo tin chèns e ora uno bo ta bai pèrdè taira pasobra taira ta kap, bo no ta wak burakunan, e Ma outo ta keda ma mira pegá hopi den number di awa. outo. Sí, bo ta paso e kòrda bon e awa ta flow hopi e tin manera un stroom den dje i e ta normal e ora ku bo ta wak diferente piesa bumpernan tur kos ta bai den awa ta lógiko shona pero mi ta Sí, bolbe sí, sí, menshoná sí, sí. si bo sa ku sierto áreanan ta semper ta konosí pa bai boi awa no pasa e kamindanan ei òf hopi bes si bo no tin nada di hasi riba kaya Ivan Keda bo Keda bo kas. Hopi kas. hende tin ora ta ora awa ta yobe ora ban sali keiru. Ban ban sali Te keiru, ora ban bo ke wak bai e wak. lugá, ban wak kon e dama yena, ban wak ke ke sa ke pasa, ban wak esei, anto despues bo ta yama den E ta den e ta hopi problema. normal i wak hopi hende ta menshoná esaki Ivan ta kritiká e parti di riolering. E parti di riolering nan ta hasi el e for di kaba oktober nan ta hasi full un Full. limpiesa. Pero atrobe e kantidat di awa ku ta kai i dor ku tin hopi rato kaba ta yobiendo e tera no por apsorbá mas. E ora ta keda saturá ta lógiko ku e ta bai tarda pa bai lamá. Pasobra tur ta bai lamá. Meskos tin un potret ta sirkulando riba social media ku tur hende ta wak parti ariba, bo ta wak parti blou di lamá i bo ta wak parti manera un mancha bruin. E ta normal shona, e awa ta kai riba tera, e ta laba bai ku tur piedra, ku lodo, ku tur kos. Ta lógikamente ku e tin bai den lamá, ta unda e ta bai end up. Danki Ke Dios ku e men ta bai lamá. Bo ta bai wak e ta bai lamá Imagina bo. bèk. Tur tur kaminda tur kos ta bai lamá. Hasta sushedatnan ta bai den lamá. P'esei mi ta bisa hopi bes tambe ban tene Aruba limpi, pasobra tur sushedat ora ku e awa ta bai, e ta bai ku e piedra, ku e lodo, ku shushi tambe den lamá. Esei ta importante pakiko mantené e roinan aki limpi, pasobra si tin otro frishider, tin stof, tin kama, tin korchon, e ta bai pega. I ke pega, desaster. I despues at the end tòg e kone kita para ku awa. Mi ta bolbe menshoná esaki, nos tin un sangura ku ta portador di tres vírus, anto e ta bai kilometernan leu, ke men tur e sushinan ku bo ta tira den mondi, bo ta tira mas bisa den roi òf dòmnan ilegal, kòrda bo no bo ta afektá tur e hende ku ta biba den e área ei. Anto e dia di mañana ta haya zika, chikungunya, dengue, anto e kone kita hopi peligroso, shona. Hopi peligroso. Asina ta tuma nota di esaki i Percurá pa rond di bo cas ta limpi. Claro cu si, ta esaki ta temporada shona. Y Ivan, manera cu Ivan a menciona bo caba, aki rato tambe nos ta bay haya e e tempo cu ta masha sol. Ami ta gusta tempo ora yobe, ami ta gusta ora yobe pero ami ta keda paden, no ta bay sali pafo e cas. Pero pa esnan cu ta plania pa laba auto mi ta kere no ta un bon idea. No ta un bon idea. Anto hopi ta bisa, mi ta acorda mi tin un amiga nos tur conoce, Nilka. Nilka Franca a bisa mi, Ivan, awa ta basha no, awa tin como un ora ta basha. Mi di, awa? Bani cas ta seco seco. Atrobe e ta plaatselijk, no? Dus e ta varia di localidad y esey por pasa. Y nos a anuncia den boletin di tempo di djarason cu e dianan aki ta bay keda yobe. Mescos awe, nos a mira sol a sali, pero e dia ta vulnerabel pa yobida, yobidanan chikito, cortico, pero e dia e ta mustra mas cu mayan djasabra lo bay tin mas actividad di yobida. Pero esey nos ta keda pendiente di dje. Tur esnan cu ta prepara tambe pa e trabounan di cas, laba paña, ya bo sa prepara e dryer paso seca nan no ta bay seca. Exactamente. Nos ta cla pa bay den tempo? Claro cu si. Den tempo? No, nos ta cla pa bay cu nos tempo. Cu tempo. Nos ta cla pa pasa pa e seccion aki. Nos ta bay n'e momento aki den nomber di The Specialist. E specialistanan cu ta prepara Hasi chekeo di bo bista i tambe pa bo oido. Nan ta hasi esaki kompletamente gratis. Nan ta situá den Cayena Mall. Nos ta bay presentá awor aki e boletin Kiko ta Kiko di nos tempo. Temporada di horkan Atlántiko ta yegando su fin dia 30 di novèmber. Laga nos wak kita e desaroyonan aktivo riba Lamá Atlántiko, Karibe i den Golfo di Méhiko. Na e momento aki, National Hurricane Center ta informá ku pa e próksimo shete dianan no ta spera ningun desaroyo i nos ta spera tambe ku e keda asina te ora e temporada pasa. Laga nos wak e situashon general i pronóstiko lokal. Meteo ta informá ku nos atmósfera ta instabil di un aire úmedo ku awe ta di 76% ku ta drenta for di nortoost tur e dianan aki i ta sigui duna chèns pa formashon di nubia ku lo pasa bai den nos region. Awe durante dia nos isla ta sigui ta parsial te basta nublá ku un chèns pa yobida pasahero leve te moderá durante e dia. I si no ta asina, e dia lo varia entre nublá i rato rato ku solo. Biento ta for di direkshon pariba ku forsa di biento di diestres kilometer pa ora. Temperatura máksimo den dia ta di 31 grado, anochi e ta 27. Awenochi nos ta mas nublá i e chèns pa yobida ta halto i ta mustra ku por mira algun aktividat di lamper. Biento ta mantené for di mesun direkshon pero un poko mas swak ku den dia. Pa e djasabra i diadomingo aki nos lo ta generalmente basta nublá i ta mustra ku e chèns ta halto pa yobida den dia i poko ménos den oranan di anochi. Biento ta keda swak te moderá i ta varia for di vários direkshon. Meskos e chèns pa algun aktividat di strena i lamper. Laga nos resumí e pronóstiko di e dia di awe, 22 di novèmber, i kiko ta spera segun pronóstiko di awe pa e siguiente seis dianan ku ta sigui ku hopi biaha por kambia. Pa mas informashon di nos tempo bo por subi e página di Meteo riba Facebook kaminda nan ta aktualisá e informashon di tempo dos òf tres biaha pa dia. Ko a bai mi sernan di lus? Bo tabata sa ku Arubinsens a muda? Nos ta situá na LG. Smith Boulevard 106. Nos orario di atenshon ta di djaluna pa djasabra di nuebor di meinta pa shetor di anochi i djadumingu di dies or pa dos or di atardi. Akinan mi ta mustra bo un kolekshon grandi ku nos tin di diferente flor. Nos tin rosa i yerbanan tambe manera ruda fresh, eukaliptus, lavander i hopi mas. Tambe nos ta traha pa bo buketnan di prosperidat, limpiesa spiritual i tambe protekshon. Nos flornan nan ta kuidadosamente selekshoná i asina garantisá un largo durashon. Nos ta warda bo na Arubinsens, bo tienda spiritual. Futbol y mas futbol. Djabièrna nos ta presenta e Clash di Nort ora cu ekipo di United ta topa ekipo di Jong Aruba. Bon por perde! Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. I nos ta bèk pa nos kontinuá ku muchu mas informashon ku nos tin. Nos ta kuminsá ku nos invitadonan awe i nos promé invitado ku nos ta kombersá kuné ta parlamentario Marco Berlis, kaminda nos kolega Xiomara a hiba un kombersashon kuné, di kual nos kier a kompartí ku bosnan. Adelante Xiomara. Awe nos mainta tin bishita di un persona hopi konosí den nos komunidat, pero tambe pasobra el a sirbi pueblo den Parlamento y awe nos ta conversando cune pa sa su vision, pero tambe kico tur el a logra y realisa den Parlamento. Nos ta conversando cu Marco Berlis cu awe ta di bishita den nos mainta y pa nos ta un honor y placer di conversa cu su persona. Pasobra hopi bes nos ta tende di miembronan di Parlamento, pero kico tur nan ta haci den Parlamento y kico tur ta nan vision, awe di bishita cerca nos Marco. Marco, hopi danki pa compaña nos Marco. E ta hopi importante cu awe nos e pasa un rato Riba bo logronan Marco den Parlamento. Bon bini. Masha danki Xiomara pa e oportunidad aki, ta un privilegio di ta den bo programa. Si, tres aña den Parlamento, nos tur sa cu gobierno a cay na september, nos a huramenta dia diesshete di september binti binti uno, ke men nos ta un tiki mas cu tres aña den Parlamento, sinembargo mi ta un persona hopi enfoca. Anto p'e motibu ei tambe ora ku bo drenta parlamento pasobra hopi ora bo skucha e kampañanan bo ta wak hopi hende ta prometé hopi kos. Sinembargo ora nan bin den parlamento bo no por ehekutá tur e kosnan ei. Anto solamente si bo ta minister bo por ehekutá mayoria dje kosnan ei. Sinembargo ora mi a drenta den parlamento mi a logra hasi traha tres lei. E promé ta e lei di referèndum. Bo sa Xiomara ora mi ta ta kanando den pueblo nan ta puntra e hendenan si nan sa kiko referèndum ta, nan no sa. Si ta mi ke duna un splikashon chikito tokante di esei. Un referèndum ta meskos manera un elekshon, sinembargo e ta trata tokante di temanan sensitivo den nos komunidat ku por ehèmpel parlamento òf gobièrnu kier bin ku un lei spesífiko. Ban bisa por ehèmpel e lei di abortus lo ta algu sensitivo den e komunidat aki. Anto e ora ei pueblo lo tin e derecho di yama riba un referèndum unda ku pueblo lo sali bai vota si lo kier esaki si of no. Wèl, mi tin ku bisa for di diesnuebe ochenta i seis no ta tin un lei di referèndum, hopi hende a asumí ku e lei ta eksistí, sin embargo nos a deskubrí ku esaki no ta e kaso, anto e ora ei mi ta ta tin e honor di por traha riba e lei ei ku a keda kla diesdos di yüli di e aña aki i mi a mand'é pa Raad van Advies dia diesnuebe di augustus, ke men su trayekto pa yega Parlamento a kuminsá. I esei ta e promé lei ku mi a traha i mi ta sumamente kontento di por a logra esaki, mirando ku komo representante di pueblo e promé kos ku mi a hasi ta empoderá pueblo pa asina ei tambe partisipá den desishonnan hopi importante ku por impaktá nos komunidat. I tambe referèndum ta fortalesé nos demokrasia. Ke men hopi kontento di por a inisiá un lei asina ei. E di dos lei a keda kla mas o menos tres siman pasá. Nos niun no tabata sa ku elekshon, pasobra elekshon mester a tuma lugá otro aña, na yüni, pero e lei aki ta un lei pa protekshon pa muchanan. E lei aki tres siman pasá a keda kla. Anto es e lei aki ta bai protegé nos muchanan. Mi no sa si Xiomara sa, mi sa si e pueblo sa, pero na Hulanda awor aki bo por wak bijvoorbeeld for di tres aña di edat kaba bo ta haya e parti di indoktrinashon inadekuá seksual ku ta tumando lugar na Hulanda. Hopi polítiko ta bringando kontra esaki, bo ta wak mayornan i dosentenan hopi desepshoná. Mirando ku nos ta trahando den Reino, anto e e desaroyonan ku bo ta wak riba e nos pais tambe, ma. M'a tuma un inisiativa pa bin ku e lei aki na nan, pasobra mi ta kere, Xiomara, wak, ora nos ta grandi òf bo tin hóbennan 18 aña bai ariba i nan ta disidí di tin un sierto orientashon seksual, ami ta respetá esei, mi ta kere e nan tin e derecho pa hasi esaki i niun hende no por diskutí esei. Pero mi ta kere si, Xiomara, ku nos muchanan mester keda muchanan, nos tin ku protegé nos muchanan di di temanan inadekuá ku nan no por prosesá, ku ta muchu kompleho pa nan por komprondé, i laga nan mes krese i laga tin e mayornan tin e outoridat pa eduká nan yunan. E lei aki tambe ta duna poder bèk na e mayornan pa disidí ki ora nan lo ke kombersá i eduká nan muchanan riba temanan, diferente tipo di temanan seksual. Ke men, esaki ta un lei e ora ei ku ta bai protegé nos muchanan den skol pa no haña lèsnan inapropiá te na 16 aña. Mi ta kere despues di esei ya nos ta wak nos muchanan awendia nan mente ta hopi habrí. Pero mi ta kere e ta importante mirando tambe manera nos poblashon tin su norma i balornan, su manera di pensa, mi ta kere esaki ta algu adekuá pa un tempu manera esaki. I di tres, m'a introdusí na 2021 mi promé reunion públiko ku ta ta e reunion públiko ku ta ta trata e lei di integridat di minister. Ora ku m'a hasi mi huiswerk anto mi di laga mi kompará esun di Kòrsou ku ya ta ta na vigor kaba na Kòrsou ku esun di Aruba ku apenas ta ta bai introdusí el. M'a ripará ku tin un diferensia entre nan dos ku no ta ta tin un tèst di droga pa esnan ku kier a bira minister. Anto e ora ei m'a presentá un amienda ku ta signifiká un kambio di e lei nobo. No, m'a trese un kambio unda ku m'a proponé pa pa pone e tèst di droga aki tambe den e lei di Aruba di integridat minister. Anto e ora esaki a wòrdu aprobá den parlamento, el a bira parti di e lei di integridat di minister. Si ta mi tin ku bisa, ami ta kampañando vanzelf den temporada aki, sinembargo mi flyer ta konsentrá riba e kosnan ku m'a logra, pasobra mi ta kere den apenas 3 aña, anto bo ta logra e hasi e tres kosnan aki, e ta el a signifiká hopi tempu, hopi trabou, pasobra ora bo traha un lei ta tuma su tempu, pero sumamente satisfecho i kontentu tambe di por a logra esaki. Ademas di esei, dos dos biaha di e 3 aña m'a wòrdu rekonosí tambe komo e e parlamentario ku ta hasi mas pregunta, a kuestioná gobièrnu mas pa pidi rapòrt, etcetera. I mi ta kere tur esaki ta mustra e enfoke, e kurason, e dedikashon ku mi tin na mi trabou pa representá e pueblo di Aruba bon i tambe pa presentá leinan ku realmente ta impaktá i ta benefisiá pueblo. Marco, esaki ta hopi importante loke bo a trese dilanti, pasobra e leinan aki, manera bo a kabi menshoná, ta tuma hopi tempu, investigashon, bo tin ku hink'é bon hurídikamente den otro pa por proses'é. No ta zomaar ta yega bisa mi kier pa esaki wòrdu kambiá. Esei ta tuma su tempu i den tòg un korto tempu bo a logra esaki. Awo bo ta sigui ku e lucha kinanan, si pueblo duna bo sosten, bo lo sigui pa mas leinan wòrdu implementá, kambiá, renforsá te asta kisas, pasobra tin hopi lei te ainda, manera ku Marco ta bisa, en komparashon ku otro islanan kisas den Reino, nos tin un par ainda ta antikuá i mester wòrdu drechá. Vooral e parti ora ku bo ta papia, mas gusta e parti protekshon di nos muchanan, mester wòrdu renforsá. Pasobra hopi di nan te asta bo ta bisa ku ta leinan di 30, 40 aña pasá ku nunka a wòrdu kambiá. Si pueblo duna bo e e esaki un biaha mas, nan ta kere den bo marco. Bo tin mas lucha ku bo bai pele? Bon, promé ku tur kos, Xiomara, e ta importante pa e trayekto di e leinan ku m'a inisiá por finalisá nan trayekto. Mi ta kere esei, p'esei tambe mi lo kier sigui pa e leinan aki bira un realidat i asina ei duna e empoderá e pueblo su vos den e lei di referèndum i protegé nos muchanan. Mi tin ku bisa si di parti di e protekshon di muchanan e gobièrnu aki a hasi tremendamente hopi. M'a sigui hopi di serka, hopi invershonnan nan wòrdu hasi. E lei di protekshon di mucha kontra abuso di mucha, nos ta wak 26 artíkulo a wòrdu kambiá na yüni 2020. Manera ku m'a bisa si mi ta un hende hopi enfoká, si ta mi ke kaba primeramente E trayekto di e leinan ku a kuminsá, pa asina ei nos por sigurá ku pueblo tin e derechonan aki. Awor Marco, un algo hopi importante ku hopi hende ta wak tambe ku tin shete punto riba e lista di mep. E shete puntonan aki ta hopi importante, bèrdat? Pero kisas e pregunta ta bin dilanti, pakiko awor si e shete puntonan aki ban pone ta halbar? Ya. Mi ta kere, mi ta skucha esei den pueblo, bo ta wak riba e medionan soshal. I Xiomara, mi ta kere algu ku ta hopi importante ta ku Mi ta kere hopi hende ta politica, hasta pueblo. Mi ta kere politica ta algo realmente cu ta captiva e pueblo. Anto, pero e realidad ta cu nos a wordo marca door di un pandemia. Nos a perde nos finansa publico, nos a perde nos economia, nos turismo, tur cos. Y esey a pasa durante 2020 te cu 2022. Sin embargo, ora bo ta wak e disciplina, e trabou di gobierno pa lanta e turismo bek, tambe pa cumpli cu e normanan di CAFT, cu ta e supervision financiero di nos pais di parti di Hulanda. Ora ta cumpliendo cu tur esaki, nos por wak na 2023 nos ta recupera tur cos. No solamente recupera tur cos, pero tambe cu nos turismo ta record, nos economia ta record, nos finansa publico, ora bo ta wak e rapportnan di CAFT, nos ta cumpli cu tur e normanan. Cu a zorg tambe pa nos por haya un surplus. Anto, surplus ta importante. Awendia mi ta wak tur e otro partidonan ta core campaña cu tanto cos cu nan por haci pa via di e surplus aki nan. Anto, door cu nos a recupera nos economia na 2023 y tin espacio financiero, nos a cuminsa duna bek mesora na pueblo. 2024 atrobe a, con ta bisa, expande e pakete aki nan y 2025 tambe nos lo wak un surplus mes cu 2024. Y door di espacio financiero, awor aki responsablemente por duna bek. Si nos a core duna bek un cantidad di cos for di tempo cu no por, nos ta kibra e fondonan di e pais y no ta algo responsabel pa haci. Mi ta kere nos partido, nos ministernan a mustra sabiduria, tambe determinacion pa stabilisa e pais prome, pa despues duna bek responsablemente y sigui duna. Y ta pesey tambe pa ta wak cu awor aki, cu tin mas espacio financiero, tur e beneficionan aki, cu ta hinca den e 100 puntonan di prioridad, ta bay bira un realidad durante e gobernacion 2025 pa 2029. Awo Marco, kisas e pregunta cu nan hopi hende lo bay haci bo, pakico vota pa Marco? Wel, manera cu mi bisa, wak, mi ta un persona cu ta hopi dedica na mi trabou, mi ta hopi enfoca. Si bo wak e proyectonan di ley, por ehempel, como a 13, tambe mi ta tin mocionnan cu a wordo aproba, cu haci un diferencia. Por ehempel, e mocion cu a baha e premie di AZV pa nos pensionadonan, el a wordo aproba. Nos por a wak cu for di 2017 pa awor cu e premie di AZV pa pensionado baha cu 5.5%. Tambe na 2021 m'a sinta cu minister Dangui Oduber y ex-minister Glenbert Croes e tempo ey pa bin cu e idea di un waf di crucero pa San Nicolas. Anto, nos a brainstorm, nos a papia over di esey. Awendia nos ta wak cu minister Dangui Oduber, un minister hopi dinamico, a hinca esaki den un proyecto grandi pa San Nicolas, unda cu e kier bin cu un mega yacht waf y tambe di pa cruceronan, adicionalmente cu 2500 cas cu un malecon, negoshi cu ta bay bini, kiermen el a bira un realidad. Anto, atrobe mi no haci tanto buya cu ne, ma keda tras di e cortinanan, te ora cu esaki concretisa, mi ta papia over di dje, pero mi ta contento cu mi por aporta esey. Ademas di e tres leynan, por wak con mi ta buta pueblo prome, con mi ta empodera pueblo, protege nos muchanan. Anto mi ta kere tur esakinan por wak cu tin un representante di pueblo den parlamento, cu ta dedica nos trabou, pero tambe cu semper tin su porta habri, paso esnan cu a contact mi, semper m'a sinta cu nan, semper m'a scucha cu nan, y m'a dialoga cu nan pa asina ey, unda cu mi por ayuda, semper m'a extende mi man y ayuda pueblo. Marco, di berdad, bo a bin ta trahando hopi duro pa pueblo di Aruba y mi kier felicita bo, pasobra tampoco berdad bo ta tende cu a logra asina hopi y cu kier siga logra asina hopi, Marco, pa su pueblo. Di berdad, di curason, mi ta agradecido cu awe bo a bini presenta esakinan dilanti y cu kisas, manera bo a menciona, hopi di e logronan di bo, kisas hopi hende no ta sa. Awe nan ta hisa esaki y cu si atrobe nos tur duna bo sosten aki na Marco, pa bo finalisa loke bo a cuminsa. Masha danki, Xiomara. Y mi ta pidi pueblo si nan por duna mi e sosten ey, bo a scucha awe mainta tur e cosnan cu mi a haci. Pesey mi ta pidi tambe humildemente pa bo sosten, pa mi por sigui cu e bon trabounan y asina ey tambe sigui empodera pueblo, sigui protege nos muchanan y abo empodera bo bos pa dia 6 di december en adelante nos por sigui traha pa bienestar di pueblo. Danki, Marco, pa pasa un rato cerca nos den Nos Mainta. Hopi agradecido y cu bo ta ehempel pa otro politiconan cu si por, si bo tin dedicacion, si bo tin Aruba na pecho. Hopi danki, Marco. Masha, masha danki, Xiomara. Un rato cu nos a conversa cu Marco Berlis den Nos Mainta. Nos ta continua cu mas den nos programacion. Danki, nos ta back pa nos continua cu nos invitadonan pa e mainta. Pa nos ta un placer, nos ta akinan bibo y directo na Scol Inclusion. Esei nos ta sinta net dilanti di Arubus aki na den Wayaca. Of akinan ta Sabana Berde asi cu mi, akinan ta Sabana Berde. Ah, Sabana Blanco? Sabana Blanco. Sabana Berde ta otro caminda. Sabana Berde ta Santa Cruz. Nos, si, Berde, anyway. Nos ta akinan pa asina ki nos kompañá bo i pa mi ta un honor di kombersá banda di e persona ku a duna mi lès den natashon. Nos ta papiando di Maicha. Tur hende konosé komo Maicha, pero su nòmber ta Maria Luisa Cruz. Maicha, bon dia. Bon dia. Bon biní den e espasio aki i nos ta ta kombersando ku ta for di añanan 70. Den mi pas 73, 74 por ai, mi a haña lès serka Maicha na Mangel Halto. Maicha ta kòrda mi. Ami si a kòrda bo. Maicha, bon bini den e programa. Danki, danki pa bo invitá. Ta un plaser pa mi pa por bin papia di e skol di e muchanan speshal aki ku ta ey di dia ku mi a drenta e prome dia mi a wòrdu asina bunita opgevangen i ku nan meskos ku nan konosé mi hopi dia kaba mi ta asina e ta duna bo un amor pa traha pa nan. P'esei mi ta kontento ku Dios a duna mi e don di siña e muchanan aki siña hende landa na Siña Aruba. hende, ya. Nos bai un tiki general, un tiki personal. Kiko ta e inspirashon ku Maicha a haña pa ku awe bo ta un di e instruktoranan hopi rekonosí riba nos dushi isla Aruba? Bueno, ku mi kuater aña mi a siña landa na Boneiru, mi ruman hòmber tira mi den lama, mi a kuminsá landa. Despues mi a bai na Maria College, e tempu den Paul Ostendorf, a keda lanta school zwemmen, enton nos tabata bai Paul Ostendorf den bus, pero nos ta prome nos tabata hunga henter na lama, di abo por bira instructeur, di bo ta kere Paul? Si si, pero Paul Ostendorf ta busca mi, hiba mi e cursus di instructeur, di abo mester bira un instructeur di natacion, pasobra bo tin bo tin bo ta guste, di ok, na mi jump den, e hiba mi y trece mi bek na e les. Di zwem instructor pa mi bira un instructor di natacion y cual ey mi ta kere don aki maña di Dios anto cu Dios a pone tur e caminda posibel cu mi a progresa mi a sigui bay anto na 1971 mi a bira hulp instructor y door di push di Paul Ostendorf y na 1973 mi a bira volledig bevoegd instructor di Nederlandse Antilliaanse Zwembond. Ofishalmente nos hañ'é e kursus ei, anto djei nada mas start ku schoolzwemmen di pariba, tabata tin Caiquetio, diferente skol di di pariba. Sí, e tempu ei tabata Kukuisa di mi kasa. Kukuisa, Kukuisa, Emma schoolnan di Playa tur. Nos a kuminsá ku e muchanan speshal. E ta asina great ku nos a kuminsá ku nan i di Savaneta ku San Nicolas. E nan a haña mi get un experiencia mas. Dus bo a specialisa despues pa muchanan special? Mi muchanan special. Mi a traha hopi aña cu nan, mi a duna nan zwemles. Y hasta hendenan di Vavi, hende ciegonan tambe, cu nos ta ta duna nan les na lama. E ta duna mi di biaha pa e pregunta con e experiencia ta di tempo y te cu awe. E tempo di tempo aya mi ta bo ta cuminsa experimenta pero mi ta ta gusta mas duna zwemles na lama pasobra zwem nos ta landa na lama. Y mi ta ta gusta e ta mas saludabel cu piscina pero ya ta discurso di aña e diferencia ta awor ki tur cos ta worde duna den pool tur les di landamento ta worde duna den pool ami ta purbando awor aki mi tin hendenan cu ta gepensioneer pensionadonan casi tur ta riba 70 aña 68 aña tur djaluna mainta nan ta bin y nan ta gozando di e lama entonces esey mi ta haya hopi importante duna les den lama. Pero ya nos tin pool, nos ta haci pool pa school zwemmen ki pone ahí. Juist, juist, juist. Kiko ta e tecnicanan special si nos por bay di biaha pa e muchanan, muchanan special cu mester tin tiki mas atencion? Papia un tiki di e tecnica pa asina ki por guia nan den natacion. Nos school di natacion di Ban Progresa ta traha completamente riba nan rosea, cual ta e mas importante den natacion, pasobra si rosea no ta bon bo no ta landa bon. E otro cos cu nos ta siña nan landa cacho. Paso kachó ta algu téknika normal. Juan, Den pasado na Aruba semper no ta ta obligá di siña muchanan schoolslag. Pero schoolslag no ta e téknika natural. Dus pa nos importante ta e mucha siña landa kachó den pudi ser den dos tres luna ya kaba e mucha por landa den hundu. Enton despues nan ta bai schoolslag, borstcrawl, rugcrawl i mas nan bai di diploma haltu nan ta bai riba diploma F kual ta. Bo ta bisa samengesteld, bo ta haña Norton kick. Ku vlinder, dus tur esei ta e otro tekniknan. Pero pa kuminsá, pa mi personalmente tur e aña di eksperensia ta siña mucha landa kachó pa nan rosea, pa nan relax den awa. Ya, hopi importante. I sigur sigur un un punto hopi importante den bo trabou ta siguridat di tur tur mucha. Tur mucha, si. Mayornan ta pone tur e konfiansa den E ta hopi. Maicha i tur e otro instruktornan pa asina ki nan yu por ta safe. Kon ta atendé ku esaki? Bueno, den nos organisashon, manera semper, tin mucha ku ta haña diploma F, nan ta pidi nos pa siempre yuda nos, enton nos ta usa nan komo pa kontrolá pa safety. Nos ta traha un instruktor ku por ser un òf dos helper pa safety foral na pool. Nos ta traha ègt hopi riba seguridat. Si no tin seguridat nos no ta bai duna zwemles. Seguridat ta primordial di nos club. Si nos bin bek riba e retonan komun ku Maicha ta enkontrá kuné, kiko ta esakinan ta importante pa ku e muchanan? E reto. I kon ta solushoná si tin kalker kalker kos ku no ta bayendo na manera Ami ta mester ta? kere dunamentu di lès ta un Ku bunita, right? Pa bo logra e meta ku e muchanan i pa nan hasi loke nan ke, bo tin ku duna nan amor i duna nan pone atenshon riba kada un, no uno kada un so, bo tin ful e grupo. Anto duna amor, e les ku amor, ta asina nan por yuda nan bin pa dilanti, yuda nan sa ègt ami ta haña mi sa mi tin un pashon pa ku e landamentu ora mi wak nan, si uno ta hasi bon mi ta bai wak si e ta hasi bon. Bo sa, esei ta importante, e atencion cu bo, y bo mester sa bo bo tecnicanan, bo mester sa bo, bo mester bo loke bo ta bay duna. Si bo por yega duna zwemles si bo no ta dominele. Bo mester dominé fácil, tur ta diferente, un tin un bo bisa cu ta mescos cu otro, bo ta haña dies, tur dies ta diferente, enton bo mester pas bo an na cada un manera nan ta. Nos a mi por maginá ku ta yega momento ku tin mucha ku no kier, no ta durf di drenta lamá. No, Òf no ta la. no ta durf di bula den un pisina. Ah, wèl, agan mi sa bo. Kon boso ta atendé ku Ivan, bo esaki? di no igual ku bo. Mi tin asina, mi tin asina bunita anékdota den e landamentu di tur e aña di Ma e asina leuk, hasta bòftá mi a haña di un mucha. Maginá bo. Pasobra e ta bisa mi e no ke drenta, enton mi tin ku sinta kuné mes ku mucha chikitu, wak nan an. Poko poko pa bo logra e momento mi wak ku mucha hende kabes bou yawa, mi ta felis. Ey, mi ta super felis esey. E ora bo ta sinti ku bo a logra. Oh, un manera muchanan special ku ta kusa duna zwemles ora aki, ke kinan nan ta asina entusiasma. Prome dia ku mi a yega, tur a yega ègt nan konosé mi, ami no konosé nan, a yega brasa mi, mi ta emoshoná ki asina e proyekto aki, ku e skola ki tin, 100% mi ta steuni. I tambe e next proyekto ku mi ke pa nan logra ta haña un bus pa hiba nan lamá. Pasobra nos ta dunando zwemles den pisina chikitu, e ta muchu chikitu i nos tin dies. Dor ku dje dies espasio mi ta purba di hasi tur sorti kon pa e les bai dur. Dikon bo tin e amor asina spesial pa nos muchanan spesial? Wou mi no tin yu. Pero pa mi nan ta mi bida. Dus tur mucha. Mi no tin ken ta ken, tur ta mi malanta den un tata ku mama ku semper Ivan konosé Milo Cruz ku semper a preferá mas yuda tur hende. Tur e ta mas yuda tur hende. E ta no sta inkluí aden pero e ta ègt mi ta kere e don ei magarda di dje. I mayoria di mi rumannan kasi tur tene Ivan konosé Milo Junior tambe. Dus Esei ta un bunita don ku nos tur tin a gara di mi tata. I mi ta ripará mi subrinonan tambe ta garando e. No ta hopi aña ku skol zwemmen. Anto esei ta e don bunita ku den nos famia nos tine. Maiche, pa nos por konkluí e kombersashon bunita aki, nos tur tin Experiencianan bunita, nos tur tin cosnan cu nos ta keda corda semper cu a toca nos corazon den cualkier cos cu nos ta haci. Mi por pidi Maiche comparti un di e momentonan mas bunita cu pa bo cu te awe bo ta corda esey? E algo di mas bunita cu mi por a corda te awe, cu mi ta keda corda semper, cu mi a nace di un tata cu mama cree. Anto, ah, ku mi a traha ku mucha. Anto esei ta e kos di mas bunito ku mi tin. Ta mucha i hende grandi, hende di penshonadonan por ehèmpel awor aki. Anto esei ta e parti mas bunito di mi bida. Ku mi ta haña i Dios i mi misa. I mi ta bai mi misa tur dia i si nos gara na Dios tur kos ta bai bon. Esei ta e primordial pa mi. Hopi bon. Maicha, sigur sigur den nomber di nos tur i especialmente di skol nos kier a uni na e momento aki pa gradisi bo e oportunidad. Nos a haña un chance pa combersa un tiki ku bo. E ta cortico pasobra tin storianan largo pa conta, pero mi ta spera cu Papa Dios lo sigui duna bo e iluminacion pa bo sigui siña. Pasobra ta hopi di nos hendenan a siña seca Maicha cu su team. Un cos mi ta spera cu e scol por haña sea un sponsor of algo pa nan haña un bus pa nos hiba e muchanan lama. Esey ta e deseo tambe cu mi tin. E deseo di e scol. Hopi bon. Masha masha danki Maicha. Masha danki tambe. Cu esaki nos a cera e segmento aki, nos ta bay pa nos tuintje hunto cu Gio cu semper tambe tin algo hopi bunita pa comparti cu nos ora bo ta papia di plantacion. Ban wak con nos ta haci esaki awe. Bo ta dushi bunita pero bo ta wild hombo. Ta kiko a pasa bo mi amor? Dikon bo ta asina wild bushi bushi largo bo no ta yen bunita tight compact manera mi gusta bo. Bon bini awe na otro edicion di Nos Tuintje cu Gio Shonan. Tambe kinan bosnan a gara mi sorpresa ta papiando ke dushi mata sexy ki di druif ku mi tin hopi tempu sin duna e atenshon. Ta mes ke damanan ku tin hopi tempu sin duna nan kabei atenshon di bai kapsalon ke kone nan ta haña split ends ku misa kiko ends, kabei ta bira largo, seko, busha mahos. Bo tin ku dal un slick pruning pisa. Wèl, awe nos ta bai duna e mata di druif aki nan un pruning ku por ta ta shòke na promé instante, pero ta pasa mes un bon. Pasobra dor di tantu drukte ku proyektonan, nos no ta tin tempu pa por a prune e mata akinan i tenel e tight, compact i ku hopi blachinan yen. Pasobra ki ta pasa ku ménos bo snui un mata di druif, mas largo i mas fini i largo i bashí e ta bai ta. Manera bo sa ta wak esaki, e tin yen brasa largo, pero aki dennan paden e ta bashí, e no tin niun blachi. I mi ke bai haña forsa bèk. I esei ke men ku e ta bai bira un tiki pelon sí, e ta bai bira un tiki bashí na promé instante, pero nos ta bai dun'el tambe tera ku yen di vitamina pa e por revitalisá. Ke pa kuminsá kiko mi ta bai hasi? Sorry mi amor, pero mi tin ku snui bo kabeinan. Ami ta un di e pelukero nei ku mi ta chòp mi ta chòp. Si bo kere sin binse ku mi òf si ami kere sin binse ku bo pa kòrta bo kabei, dia mi kòrt'é mi ta laga bo pelon pelon. No, joke. Pero esei ta realidat. Nos tin ku bai snui awor akinanan hopi aden p'e bai haña forsa bèk. Dus kompañá mi i nos ta bai snui awor akinan tur e brasa largunan akinanan. Nos ta kuminsá i segun nos ta kòrta nos ta Basically bente abao riba flor. Ta pasando bisa, sí, pero Giovanni, e mata ta muriendo. No, no ta muri, shona. Tranquilo. Sa kico mi ta haci. Mi ta snoei e mata aki, e dushi mati drijf sexy aki. Mi ta bay prune bastante aden. Abo tambe tin ku bai. Esaki tambe. Anto tur e blachinan ta net na e puntanan semper, no? Esei ta di e mati druif aki. Ta na e puntanan bo ta haña ku E finalnan e ta bira berde bunita. Manera wan esaki mes. Esaki a bai largo aki nanan. Esaki keda korta mi orea bai na kas di bisiña. No, legu mai. Ah ah, dushi kinan bo ta keda. Esaki tambe. Na, esei si por keda. Anto segun mi ta korta, epa, mi ta bai splika bosonan dikon mi a korta ei nanan. Bon? So bosonan tin ku komprende tambe kiko Giovanni ta hasiendo. Pa bosonan tin un idea. Ok, esaki den un banda aki nan, pura pura. Alright, nos sigui aki banda. Uf. Aha. Aha. Ok. Ok. Alright. Esaki. Kinan. Bon. Boso anda puntra boso mes dikon mi hasi asina kinan. Wèl, e kos ta asina kinanan, lo siguiente, ora ku bo ta kòrta e mata kinanan, hopi aden asina ei, akinanan bo no por wak e bon den kamera por ta, pero e ta bèrdè, e tin bida. Pafó e ta bruin, e ta mustra seko morto, pero no, e ta bèrdè paden. Sinembargo, e tin blachi tambe. Kaminda ku mi a kòrta kinanan awor aki, nèt abou di dje, e ta bai spruit dos, tres blachi nobo ta bai sali. I dor ku e no por sigui rèk flaku fini mahos, Tur akinan na e puntanan aki e ta bay yena blachi nobo. Y tin di nan ta hasta bay saca knopinan cu flor. Ya, ke men nos ke eigenlijk stimula e mata door di shock e awor aki laga e pelon asinki pa tur e puntanan aki of hopi di nan cuminsa brota bek taki y blachinan nobo. Ta mustra hopi pelon berano, pero no worry. Asina tin cu bay y asina e mata lo haña su forsa. Pero nos tin cu dun'e un ayuda, un boost tambe. So ora bo bay na pelukero na car salon, nan ta na bo un hair, con e mi Moisturizer cu vitamina, cu hair mask ke coni. Awel e mata aki tambe mester su tera pa bay revitalisa bek dor cu mas snoei hopi mes. Aki nan mi ta hala yerba aki na un banda, mi ta mira aki nan e tera. Mi ta djis simplemente traha un buraco, hal'e un banda, ok. Y no mester hopi televidente, ta djis un tiki so, djis pa nos por duna e extra vitamina. E tera kinan tin hopi mest, e tin hopi material organico, ta cu mi mes ta trahe, anto nos ta hinke e denan pa duna e mata su extra vitamina. Awor kiko e tera tin? Bo tin ku manda mi un whatsapp ora y mi por bisa bo kiko e tera tin. Of bo ta sigui nos riba Gio Gardening riba Instagram y Facebook Gio Gardening. Ok, den nan bo ta haña. Esei ta uno. Esaki ta mesun kon. Esta handa di algun banda. Strooi verdura special. Un tres, cuatro cuchara ta bon. Djis pa duna e mata su extra nutricion. Ta pele nechi bek. Ok. Ora nan, manera bosnan por wak, el a tuma un tiki trabou, ya basta lihé si, pero pa snui, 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 pero kasi tur kaminda ku mas snui, manera esaki, bo ta ripará ku e ta riba e kònòpi. Dus, mi no a kòrt'el e aki, mi a kòrt'é nèt aki. Net riba e kanopi. I asina nan masi kasi tur di nan. Aki un par di siman, un luna i mei pa dos, muhando e kada dos dia, bo ta bai kuminsá wak kon hopi blachi ta bai brota manera loko. Pasobra ya e blachinan largu, e takinan largu na manera esaki me, ya nan no ta ei mas. Des e awa ta wòrdu usá pa traha blachi nobo e ora ei. Spera bo a disfrutá un tiki di e segmento aki di kon pa bo snui un mata ku bo por hasi ku mati druif, mati parchita, kualke mata ku ta klim op, ku ta rama, bo ta hasi esei, e ta haña forsa, unu, e ta bai na bo mas blachi i dos, e por hasta duna hopi mas flor i fruta. Ok? Ta gradisí bosonan pa bosonan atenshon. Danki pa sintonisá atrobe na nos Tuintje ku Gio i mi ta invitá bosonan otro siman join atrobe den Nos Tuintje ku Gio. Y nos ta bek den nos edicion special. Nos ta gradici cada un di boso cu ta hunto cu nos y tambe na tur nos segmentonan cu tur siman nos tene nos coleganan, nos yamanan manera Giovanni tambe cu semper den nos tuintje ta duna nos yen indicacion, yen di tipsnan, yen herment. Ante temporada aki ta net bon pa bo planta paso awa ta cay shownan ta net ideal pa nos matanan tambe pa bo traha drecha e hardin ei di bo. Pa ora aki nos a sigui ku nos edishon spesial kaminda na Skol di Inklushon. Nos ta nèt schuin tegenover, nos splik'é pa tur hende sa kon pa yega pa haña informashon tambe. Bo por bini òf tambe nan tin nan Facebook page, nan ta riba plataforma sosial Skol di Inklushon. Bo ta hañ'el nèt schuin, e ta nan schuin tegenover di Arubus. nan, bo ta wak asina grandi, bunita, ku yen di koló, Skol di Inklushon, einan nos ta. E ta nèt banda di Wayaca Service Station, nos ta nèt na banda kinanan. Pero pa awor aki nos di kontinuá ku mas di tur esnan ku ta traha ku nos muchanan speshal. Inklushon ta importante, shonnan, i pais Aruba tambe tin tratado ku nos tambe tin ku kumpli kunele. Kaminda muchanan di tur tur mucha, tur mucha ku ta kai bo e spectrum spesial mester por haya amor, kariño, mester por haya un skol ku ta duna nan instrukshon, guia nan pa forma nan, pero tambe nos komunidat mester inkluí nan. Anto p'esei awe mi ta hopi kontento di bisa danki na señora Germa Marianelli ku semper a kere den nos muchanan spesial. A bin ta vosifera pa añas. Tur gobierno cu bin y bay, Marinelli sempre a lucha pa nos muchanan special por haya un scol cu ta dedica ta yuda nan. Y esey mester ta tey hopi tempo caba si sho no. Pero awor ki un par di luna nos ta wak e logro kinan y danki na tur e maestronan, na tur esnan cu ta yuda contribui pa e muchanan haya nan formacion, nos ta yama nan un bon bini den nos edicion special. Anto awe Dòkter Jenny ta hunto cu nos tambe cu nos tin combersa cune paso e guia pa e muchanan no solamente e parti cu nos ta bay duna nan formacion, pero e guia alimenticio, e actividad fisico, e parti mental ta hunga un rol hopi importante y Dòkter Jenny ta bay combersa cu nos. Nos ta switch un rato, Dòkter Jenny sinti un tiki mas comodo den su idioma, nos tin combersa cune, claro cu si, pasobra nos ta un Aruba tambe cu nos tin cu inclui tur hende den nos comunidad. Doctora Jenny, bienvenido al programa, feliz feliz amanecer. Buenos días para todos, de verdad que estoy muy contenta de estar acá, feliz día, feliz día, bendiciones para todo el pueblo de Aruba, muy contenta de estar acá. Jenny, tú, tú también formas parte del team especial de los profesionales que guían y dan también la, la guía y atención a nuestros, todos nuestros niños especiales. Sí, de verdad que estoy muy contenta de formar parte de este team, de, de esta escuela donde hay niños con capacidades diferentes. Fíjate como dije, capacidades diferentes. Entonces, por lo tanto, tenemos que tratarlo uno a uno de una forma eh, diferente, porque no todos, no todos nosotros somos iguales. Y eso que tengamos esas capacidades diferentes, eh, cognitivamente seamos diferentes a ellos, pero ellos se merecen un, un trato personalizado, porque cada quien, cada uno de ellos tiene un cerebro diferente, una forma de aprender diferente, una forma de hablar diferente y por lo tanto debemos hacerlo todo personalizado. De verdad que muy contenta eh, por estar acá ayudándolos a ellos. ¿Cómo lo, lo ayudas a ellos, pero a los mayores también? Porque muchas veces los padres necesitamos guía también. Correcto. Eh, mi primera, cuando me pidieron que, que viniera para acá de voluntario a, a ayudarles, a colaborarles, eh, comencé, número uno, a hablarles de, de nutrición. Le hablé de alimentación a ellos y de verdad que fue muy interesante poder conversar con ellos acerca de la alimentación y cómo ellos participaban y cómo cada uno de ellos sabían una alimentación buena y una alimentación mala. En su mente ellos sabían y yo podía comprender lo que ellos me querían decir, bien sea por una seña, bien sea pasaban a la pizarra, me lo podían expresar, pero yo dije, bueno, está bien, ellos comprendieron el mensaje, pero ahora los padres, pedí una reunión con los padres, por supuesto también con los maestros, porque los padres, eh, nosotros los padres somos responsables de nuestros hijos en lo que respecta a estas capacidades, a, esta, a, estos, mm, a estas enseñanzas, en lo que respecta a la educación, nutrición. Entonces yo dije, no, tengo que hablar con ellos. Y nos reunimos acá una noche y pudimos conversar y pudimos interactuar y pudimos hacer más conciencia de lo que estaba pasando. ¿Qué pasa? Que tal vez para alguien que tenga un cerebro diferente al cerebro de cada uno de los jóvenes que están acá, eh, la alimentación puede que, si va a comer algo mm, no adecuado, puede que no le caiga tan mal. Pero estos jóvenes con capacidades diferentes sí puede que les caiga mal, porque ellos tienen de genética, tienen en su, en su situación enteral, en su intestino, tienen algo que se llama un intestino permeable. Ellos tienen una disbiosis intestinal ya instalada. Tanto así que actualmente eh, hay jóvenes que tienen, que si están irritables, que si están depresivos y todo Se les puede llevar a una, a una desintoxicación de metales, de metales pesados, desintoxicación de otra, otro tipo de toxinas y mejoran, mejoran su estado cognitivo. Entonces la alimentación tiene mucha influencia en su estado. Muchísima influencia. De su pensamiento, de su forma de actuar. Todo esto está ligado a la alimentación. Correcto. La alimentación es fundamental en que se haga conciencia de que estos jóvenes con capacidades diferentes pudieran tener una alimentación más estricta. Claro, entiendo que son jóvenes, entiendo que son adolescentes, que van a las reuniones sociales, pero bueno, al menos hacer todo lo posible. ¿Por qué? Porque tenemos que entender, recordar que tenemos un segundo cerebro, que es el intestino. Si nosotros ese intestino lo mantenemos inflamado con unas bacterias que no están, tenemos un ecosistema, tenemos bacterias, virus, parásitos, hongos, pero si nosotros hacemos que esas bacterias buenas caigan y se eleven las malas, vamos a hablarlo, bacterias amigables y las bacterias enemigas, entonces ese intestino no va a estar funcionando bien. Entonces, ¿qué información le va a dar el intestino al cerebro? Ansiedad, violencia, tristeza, irritabilidad, cansancio, pérdida de energía. Entonces, allí viene todo como un efecto dominó. Hasta el enfoque, ¿no? Para poder entender, para poder estudiar. Ahí vamos, a esta parte. Cuando hablo de qué es lo primero que afecta al intestino, son las emociones, es la parte cognitiva, la parte emocional. ¿Por qué? Porque imagínate que muchos tienen problemas de coordinación, de concentración, de habla. Entonces tenemos primero que sanar esta parte emocional. Pueden que tengan otro problema físico, pero si no sano esta parte emocional con una buena nutrición, entonces lo demás voy a darle una clase de coordinación y si están full de metales pesados, si están full de toxinas, entonces ellos no van a estar bien coordinados, no van a poder concentrarse. Doctora Jenny, los metales y las toxinas que hablamos, no solamente lo encontramos en fast food, como nosotros conocimos aquí, pero también lo encontramos en medicinas que son farmacéuticos. Sí, están en la comida chatarra, en la comida no adecuada. No voy a decir comida mala porque vamos a, en una alimentación en desbalance, también están en los productos farmacéuticos, en esas medicinas biológicas, también nos intoxica. Los perfumes, el splash, las cremas, toxinas lo que está en el ambiente. Eso también nos intoxica. Entonces, ¿qué recomendación tenemos hoy para todos los mayores que están viendo, de jóvenes, niños, toda la gente especial hoy, pero para nosotros mismos, porque doctora Jenny es doctora en general, pero ¿qué es entonces la recomendación que nos da, Jenny? Bueno, número uno, la alimentación, limpiarnos el cuerpo, desintoxicarnos, tomar agua, tomar el sol, tocar la grama, el pasto. O sea, tenemos que ver todas esas cosas de la parte de un estilo de vida saludable para poder estar en equilibrio. Los jóvenes de acá están, mira, hay un antes y un después. Hay un antes en el equilibrio, en la parte emocional, concentración, cuando llegamos. O sea, yo estoy acá desde mayo, pero ayer cuando vine, observaba y yo dije: "Wow, hablando mejor, con, más concentrado, más equilibrio". O sea, estaba viendo en una clase ayer con el fútbol cómo ellos estaban con la bola, cómo ellos mantenían el equilibrio. Yo les decía abdomen duro y se mantenían. Y yo he ido a clases de pilates donde todavía hay personas que no tienen capacidades especiales y veo que se van para un lado. Ellos no. Anteriormente sí, pero ahora no. De verdad que estoy muy contenta porque hay un antes y un después y el después es muy favorable, muy favorable. Jenny, entonces esta escuela de inclusión tenía que estar establecida hace rato. Sí, de verdad que esta es una escuela que tenía que estar desde hace mucho tiempo y deben haber varias así, deben haber muchas, porque no puede ser una escuela con tantos niños. Tiene que ser una escuela con niños porque no hay muchos maestros, no hay mucho espacio. Ellos no los puedo, no, no podemos concentrar muchos niños en un espacio pequeño porque tampoco es adecuado. No podemos concentrar una maestra con más de 7 niños, más de, no se puede. Tiene que haber una maestra, tiene que haber un auxiliar, tiene que haber un equipo. Y por lo menos esta escuela, ahí tenemos 9 niños, hay un equipo multidisciplinario y eso es algo espectacular. Deben haber más escuelas así en Aruba. Ojalá que los gobernantes que están escuchando hoy, Jenny, se pongan muy al día con nuestros niños especiales, con todos los niños, no con solamente esta escuela, pero con todos los niños, que por ejemplo en Holanda hay escuelas especiales, que los niños están incluidos, por eso se llama inclusión, para incluirlos en el día diariamente que nosotros vivimos, que ellos también pueden tener una plataforma que los respalde, Jenny. Entonces es muy importante que todos los gobiernos que estén ahí den su parte para que también podamos tener más escuelas como esta. Correcto, porque mira, cuando los mayores ya no estén, ¿qué van a hacer de ellos si no los incluimos? ¿A rechazarlos? ¿A guardarlos en un lugar? No, ellos tienen que estar ya incluidos en la sociedad. Hopi danki, Jenny. Muchas gracias, Jenny. Dr. Jenny, ku ta ku nos awe tambe di Skol di Inklushon. Nos semper mi ta bisa ku e ta tuma un komunidat pa lanta mucha, pero e ta tuma tambe un komunidat mas gobernante, mas nos komunidat kompleto pa nos inkluí muchanan aki den e dia diario ku nos ta biba. Ku nan tambe por tin, manera Jenny bisa dia di mañan ku mayor no t'ei, nan por para riba nan pia, nan por sigui nan bida komun i koriente normal, manera ku ta den otro pais. I si nos ta nos moeder, madre patria, nos mele, Hulanda tin tur esaki in place, pakiko Aruba no por tin no. Ta p'esei awe, mi ta para 100% tras di full team di profeshonal, ku ta duna meskos Dr. Jenny, di su banda, di nan tempu pa yuda muchanan aki pa yuda mayor. Paso e dia di mañan nos ke pa nan tambe ta parti di nos komunidat i ta kontribuí na nos komunidat. Aki ratu mi ta back, nos tin muchu mas den nos edishon spesial awe. I un biaha mas, danki, danki pa pase. Felis dia pa boso tur. Shona, un abraso, abraso duru. Di brasa nan aki. Ya tempu nan yendo ta dike. Awor awor keda ta fla, pero nada, pero e tei si, e tei si. Nan tur ta hari mi den. Pero wak, alright, nos ta dal nos hanskun. Alright, awor ki nos ta bay hasi e chicken with mushroom sauce. Ke men, abo na kas bo ta dividí si bo ke mashed potato, si bo ke funchi, bo ke aros, bo ke batata. Pero mi ta enseñá bo e sekreto di esaki. Alright? Nos ta kòrta e siboyo. Juist. Esta leuk. Nos ta sende stof. Ja. Nos ta koi kuchara di manteka, tira den dje, boom. Ey, bo a skuch'é? E dje chop flop. El a hasi nos loke kaiman. Mihó bo no hasi nada, pasobra nan tin bou Boneiru. Alright. Asina ki nan bo ta chop e por un banda. Bo ta koe e galiñanan, asina ki nan. Ay, mi a kere ta dos mi a haya, lugar mi a haya tres. Pero no ta nada, esei ta net pa abo. Alright? Oke. Nos ta baha e kandela un tiki. Juist. Pero kiko nos ta hasi? Nos ta bai chop nan, pero den manera bruto, manera Tarzan. Oh! Mi sa ku bo a gust'é. Sa ku bo a gust'é. Alright. Trobe nos ta bai trobe. Kòrta meimei. Kòrta bruto. Paso, bo por imaginá bo abo hasi koke anto. Un galiña fini, fini, fini asina? Ai no. Bo tin ke kòrt'é brutu. Juist. Asina kinan nos ta kohe garlic powder. Boom. Black paper, zwarte pepper. Oké. Paprika, paprika kòrá. Bo tin ku stòp bo sa, bo tin ku stòp. Anto ami ta usa usa esakinan. Òf bo tin mitá lamunchi, su ta sali ku preshon. Ata ata Lili, ata Lili. Ok, nos ta nos ta nos ta masahá Lili su lomba p'e. Nos ta wak tur su lomba, nos ta dun'é un masashi wak. Mane abo si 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 bo kasá yama Josefa, bo ta masahá Josefa su su lomba p'e. Awel meskos. Alright. Ok. Si nos manteka, nos ta kohe parsley, nos ta chop e, nos ta wara e manteka smelt. Smelt. E manteka mester dirití su mes. Komo ta bisa smelt na ingles? Ah! No e palabra mi por bisa. Ok, bo ta kohe bo bo mushroom tira den dje. Ta kohe bo siboyo, boom. Asina ke no. Mientras tanto esaki ta temperá, ya. No move, ma lag'é ketu ketu pasobra galiña e ta tira webu riba bo. Gali, bo, bo sa kore galiña rabia, e ta kwak tira unu. Ki men, ya bo sa. Ta kushiné asina ki nan? Ay Dios. Ok, bo ta koy bo galiñanan. Bo ta bo ta tira. Anto bo ta laga e kusa kushiná. Ok. No keda, no keda move. Laga e kushiná un banda, despues bo ta kushiné n'e otro banda, despues bo ta kushiné n'e otro banda, anto despues bo ta kushiné di lado. Bo ta haya esei ta dushi? Wak Lili, Lili, Lili ta namorá kaba. Ay, awor ki bos tur ta pensa, ta ke, ta ke ta Lili? Lili ta un fans di nos. Uf! No, no, no hasi wega. Eigenlijk nos tin otro fan, pero e ta, e ta hopi verlegen. Pa wak la cosa hari caba, pero e sa cu te. Alright. Pero ta hunga un tennis. Wow! Ta con yami, con yami hende ni cu ta hunga tennis tur e e grandi ni? Boris Bessen? Toch? Kon yama nan atrobe? Kon yama nan atrobe? Bo, mi ta sa Boris. Kon, kon, kon ke? Ey, ya, ey, Ivan, kalke ko, please, laga mi sa ta kon yama e hendenan di tennis na e tempo. Mi ke sa ta Boris Wilson. Sí. William, William Sister. Ah, William Sister, oh my God. Oh ya. Anto nos ta kohe e chicken broth. Bo a ripará ku nos no a tira salu muchu, ya? Pasobra esaki tin e salu kaba. Oke. Ah, sabroso. Ya. No, bo bo bai ainda. Oke. Sa laga esaki kushiná un ratu, wak. Den un ratu. A den un ratu bo ta traha bo mushroom sauce kinan ku manera bo bisa bo bisiñanan tur ta keda yalus yalus. Dikon e hòmber ta kome gourmet? Pasobra e hòmber ta e hòmber ta mira Jeffrey. Bo ta haña esei esei ta lif? Ok. Aki esaki nos ta laga e kushiná un ratu asina. Ok. Nos ta kohe esaki. Nos ta kohe nos heavy cream. Hopi importante. Esaki ta esun ku ta bai hasi mustra dushi. Nechi koló. Ate? Open ses open sesame. Tira esei negenan. Wak. Ui! Ora ku nan wak e saus di biantu bisa, ah, ta mushroom sauce. Dispensami. Anto abo ta bisa, si, ta amo trahe. Alright. Asina ku un wak un dushi i nechi. Suave, suave. I bo ta lag'é kushiná un ratu. Pensando ku e ta kushiná, nos ta chòp e parsley. Nos ta kohe, boom, boom. Ok, tanten ku ta kushinando asina kinan, ami ta remop e mesa. Pa mi duna boso un plato bunita, no? Seré un hopi mesa wak. Kite? Alright. Ya nos mester bai den break. Ya bo ta wak ku ta den un rato bo ta bo ta hasi bo bo korandushi di bo kas. Alright. Asina kinan. Limpia bo kuchú. Pasa riba e cutting board. Ku e cutting board pone pa laba. Sta limpia e mesa. Ta wak. Kuantu kuantu minuut nos ta hasi koki kaba? Hesus, ke se ta ayu? Ah, dies minuut? Ok. Bo wak den un ratu. Den un ratu. Ok. Nos ta kohe. Nos ta pas'é asina akinan. Pone nos plato. Wow. Sabroso, sabroso. Increíble. Sorry, pero ami, ami ta masha kawete, mi tin ku purba. Auu! Awor ki ta Batman, Tarzan ku Wolfman nan bira. Hopi dushi, hopi dushi. Juist. Salabes tin ekinan. Sa tira un tiki cornstarch den dje. Cornstarch ta opcional, no? Si bo ke bo ta tira e e cornstarch. Un tiki so. Pakiko nos ta hace? Pa e saus bira dik. Pasobra e hendenan ki den tin hamber kaba. Ya nan ta wami, ya nan, ya nan ta wami serio serio. Ah? Bo sa tende? E, e ta diki dushi. Wak. Shownan, wak, wak, wak aki. Wak aki. Wak. Bo ta kere ta wega? No ta wega. Ora Jeffrey bisa bo, nos ta bay haci algo zuiver awe, nos ta bay haci algo zuiver. Nos ta coge nos galiña, tira esei nekinan, nos coge mushroom, Asina. Ok. Nos ta pone aki banda. Nos ta limpia tayo. Semper hasi un bunita prestashon pasobra esei ta hasi bo kuminda mustra mas bunita ke ta. I e hendenan ta gusta e koi. Bo mesa bo bo pa sali ku un galiña sin make up, tòg? Awèl esaki ta meskos. Shonan i boom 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 saki ta nos mushroom chicken purb'é anto laga laga sa shonan un feliz dia pa boso na Ivan ku Xiomara saludos un abrazo i mi ta warda pa boso bin come papayoko te otro biaha. Danki Jeffrey cu su cushina awe. Nos ta continua awo cu nos siguiente invitado. Ta hendenan ku ta pone nan tempu boluntariamente pa asina ki yuda nos hóbennan spesial den e skol aki. Nos ta kombersando awe ku un gran persona ku mi tin honor di a konosé hopi aña pasá. Nos a hunga bowling huntu i awe e ta un di e instruktornan ku tambe ta dediká su tempu pa asina ki duna e hóbennan aki siñanan di e deporte aki. José Franken. Feliz Korekto. mainta. Bon bini. Danki. Kontento di wak bo despues di asina tantu aña. Pero Korektamente. ta e prome pregunta pa bo, laga nos ban for di kuminsamentu di unda a sali e deseo, e amor pa e deporte bowling kaminda nos a sera konosí ku otro i awo bo ta hasiendo komo un instruktor espesialmente pa e muchanan aki tambe. Bueno, e pashon pa e deporte a kuminsá mas o ménos den aña nobenta. Edna Maduro ku un di e personanan famoso di Aruba a invitá nos pa ban nos train pasobra nos tabata hopi kon bo bisa nos ta biba den un bario unda kasi tur hende konosé otro anto el a invitá nos pa ban un dia ban ban hunga bowling anto nos a bai i djei nan e pashon a lanta pa e bowling. Tremendo. Y awe bo ta un instructor, despues di tanto aña bo a dicidi di dedica na nos hobennan special. Bon, mi a dedica na, mi ta dedica na nan pasobra ya, como ta bisa, bo tin cu duna algo di bo tambe na comunidad. Y ami gewoon nan a puntra mi, mi a bisa ok, ta bon. Pasobra ok, esaki ta un grupo chikito, un parti di e grupo grandi cu tin di di E muchanan spesial, manera ku e muchanan spesial di e otro grupo nos a bai kompetí tambe den e kampionato olímpiko. Nos a bai kompetí na Abu Dhabi. Wow, hopi leu. Ayanan nos a konkistá oro i zilver den kompetensia. Pa nos duna nos televidentenan un tiki di informashon, laga nos papia un tiki over di e téknika di bowling, espesialmente kon kon esaki ta hinka den otro. Wèl, primeramente ora ku nan ta bin pa siña e deporte di e bowling, mi mi kier wak kon nan ta tira. A base kon nan ta tira bo bo por saka afó kiko bo tin ku hasi ahuste na nan. Anto hopi biaha tin hopi mucha no por kana ke bala manera nos ta kana ke bala kana i tira. Pero hopi dje muchanan aki nan no por nan ta kana nan ta yega para tira. Anto e ora ei mi a eskohe e opshon ei Yega para pa tira. Unico cos mester zor zor pa bo tira stret, foral memey, e flecha number cuatro manera nos ta bisa, bo ta tira e memey y y asina bo ta haya e cantidad. Ami no ta no ta interesa kiko e resultado ta, pero ami ke pa nan tin e fun den e deporte. Paso si nan bai, tin un di nan mes ku Agriana ku tin ora e ta rabia, si e no tira bon anto e bai gòter. E no koi nada, ami e ta zona, pabia di mi. Ta ami ta e kulpabel. Pero ya ami ta tuma tur e kosnan ei pasobra mi sa ta kon nan ta pensa. Anto e ta un kuestion ku ku. Bo tin ku buska manera pa nan haya e fun i aktualmente nan nan tin hopi progreso kompará kon nan a kuminsá. Mi por maginá aki nan ora e kolega Xiomara tambe a kombersá ku dòkter riba dje e parti mental ku ta sumamente importante den e deporte aki, espesialmente esunnan ku ta un guela riba un nivel halto, nivel kompetitivo, pero ora ku nos ta papia di muchanan, nos hóbennan spesial, E parti mental ta un ròl hopi hopi grandi ku bo mester tin hopi mas atenshon p'esei. Sí, bo mester tin pasenshi i wak tin di nan ku ta komprendé mas lihé ku e otro. Tin tin di nan ku ta gewoon manera nan ta será, nan no ke uit nan mes. Anto den kasonan asina ki mi ta papia ku nan poko poko i tin bia mi ta gusta hasi un chansa ku nan. Pasobra ora bo ta kuminsá hasi wega ku nan, anto e e tens den nan ta baha. Anto ya, i ta poko poko nan ta bini bini mas. saka mas di nan abilidatnan. Eksakto, bo ta nan tin un sinti manera e konfiansa ku. Korekto, asina mes. Hopi bon. Ki dia boso ta, ki dia bo ta e dia ku señor Franken ta dediká na e muchanan aki? Bon, e riba esnan ku ta mas avansá ta riba djaranson nos ta train. Anto e grupo aki nos ta train por ehempel manera djabièrnè di un or padilanti. Tin bia nos ta tira solamente dos wega i tin bia nos ta tira tres wega. Pero ta dependé kon kon e tiramento bai. Si e tiramento bai hopi bon, bo bisa strike ta kai ku tur e kos, bo tin chèns ku bo por tira di tres wega. Pero si strike no ta kai anto e ora ei bo ta haya bo ta tarda un tiki mas anto e ora ta hunga dos wega so. Exacto. E skol aki ta dunando hopi na riba a base boluntario, nan no ta hañando subsidio di ningun kaminda, ta mayornan, bosonan ta dina bosonan tempo. Un rato pasá nos a kombersá tambe ku otro di e boluntarionan ku ta duna indikashon ku Nan mester di e fondonan pa nan traha pa asina ke yuda haña un bus kisas pa hiba e muchanan si no ta zwemmen. Aki rato nos ta kombersá ku meneer di tennis tambe abo den e deporte di bowling. Kon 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 e muchanan ta yega saka bosonan? Seka nos ta e e meneer ku jefrounan ta bin ku nan i tin di nan ku ta nan mayornan Nan mester mayornan. trese nan. Anto e ora ei mester sòru, ami tin ku sòru semper pa mi tene nan pa un or. Nan nan ta yega di biaha skibi nan nòmber i nos ta kla pa start. I e kontribushon pa nan hasi uso ku abo ta hasi uso di e di e leinan tambe? E leinan nan tin ku pag'é pa nan mes si, pasobra esei ta sinku florin pa kada wega. Ke men si nos hunga tres wega e muchas tin ku paga diesinku florin. Si nos ta hunga dos wega so, dies florin mester paga. Esei no ta paga na mi, sino ta paga na E Eagle instancia Bowling. Eagle Bowling pa hasi esaki ku ta ku ta hopi bon di di parti nan tambe pa ya tur kos tin nos gastonan no Si. tin nos gastonan. Mi tin gana di tene di bo un di bo momentonan memorabel, un di momentonan masha bunita ku bo ta haña trahando ku e e hobennan aki. Wel, den den trahamentu ku e hobennan aki, den e grupo aki, tur kos ta bayendo bon pasobra mi ta mira progreso. Den e otro e e parti mas ku ama sinti mi mes honrá kuné ta era ora ku nos a bai Abu Dhabi, ku nos a sali ganador ku ku oro I un ku plata. Esei ta loke mi a haña inmensamente bunita pasobra mi ta bisa ya, pero bon, ora bo bai na e olimpiadanan asina aki ta muchanan di tur mundu ta bai. Anto kaminda ku bo ta wak ya anos komo un isla chikitu asina aki tòg nos a sali Como ganador absoluto. Esey ta hopi interesante Jose. Sigur sigur den e ultimo parti aki ta yega e momento cu nos mester di mas hende pa yuda. Nos mester di mas duna e hobennan aki mas oportunidad. Abo cu ta trahando cu nan, kico bo ta sinti falta di dje cu bo ta spera di tin un mehoracion? Bon, mi mi ta kere ku mi no sa kon e kontribushon di di gobièrnu pa ku e muchanan ki ta, pasobra mi mi no por bisa algu daarover, pero tin hopi hende tambe ku mester disidí tòg di ba den bo tempu bo a haya hende i yuda bo progresá. E awor ki tambe bo tin ku duna algu di bo banda pa otro tambe progresá. Exactamente. Esta no solamente pa e muchanan special aki, pero tambe na muchanan normalmente, gewoon ku nan tin tur kos den kondishon i i pa asina progresá den e deporte, no? Pasobra mi ta haya nos nos tin hendenan kapasitá ku por yuda den dje. Pero e ta e boluntat ta e importante. Hopi bon. Jose, contento di haña un momento pa combersa un rato cu bo. Di parti nos, di nos mainta, nos kier a desea bo hopi exito. Si mi no wak bo mas un bon cambio, bon Pasco, caba dje bo, hunto cu bo famia y tur bo alumnonan tambe lo haci esaki y un bon cambio di aña. Danki. Esei ta pues José, José Franken huntu ku nos, e ta un de boluntarionan ku ta akinan na e skol pa asina ki yuda den e deporte di bowling ku ta un deporte masha masha bunita mes, un deporte ku ku e hobennan aki ta pasa momentonan agradabel hunto pa asina ki nan yega ku un bunita meta. Nos ta bai den un break kòrtiku i nos ta bèk ku nos siguiente invitado. Conseho Electoral Aruba ta informa. Votamento, transparencia pa nos comunidad. Ken por vota? Segun e ley electoral, pa por vota bo mester cumpli cu e siguiente requisitonan, Tin nacionalidad Hulandes, ta inscribi no mas tarda cu diesocho di september binti binticuatro na Registro Civil y Censo, tin minimo diesocho aña di edad riba e dia di eleccion, no ta exclui di e derecho di voto. Kua dokumentonan mi mester hiba ora di vota? Pa por vota den elekshon, bo mester bo oproepingskaart i bo identifikashon bálido, sea sédula, pasport hulandes òf rijbewijs otorgá na Aruba òf den Reino Hulandes. Si bo no tin un identifikashon válido, akudí na Registro Sivil i Senso òf na Censo.aw pa traha un afsprak. Pa mas informashon, bishitá er.aw i sigui Konseho Elektoral Aruba ariba retnan sosial. Sea informá, skohe i vota! Ay djasabra, biba biba djasabra, seis or i mei djatardi, e Pumanan di Piedra Plat, Britania, ta bin topa e Dragonnan di Alto Vista, Deportivo Nacional. Bibi directo for di Scol di Inclusion nos ta continua cu nos edicion especial danki pa tur e bunita comentario cu nos ta hayando awe mainta nos ta asina agradecido si abo ke wak esaki bek bo ta type youtube bo ta riba dje type Telearuba y nan bo ta haya tur tur nos mainta bo por disfruta di cada un edicion manera esaki Na momento cu abo ta desea. Asina ta, bo tambe ta mas cu welcome pa bo tambe por wak nos edicionnan, pero tambe si bo ke duna nos conseho, comentario, tur ta bon bini. Bo ta disa un contacto mi persona via Facebook mes, of Ivan, of Allison tambe, pa asina aki bo por ta den show, of simplemente comparti bo opinion cu nos cu ta hopi importante. Hunto cu nos Natasha, kende a traha curriculum pa cada un di muchanan cu ta kinan, pasobra cada un segun su capacidad mester traha full un formacion pa nan, pa nan por wòrdu guiá di mihó manera, lokual ku ta fet kada un di nan. Anto Natasha esaki bo hasi el inspirando riba bo propio yu, Natasha? Absolutamente, sí. No, promé biaha ku nan a invitá mi kinan, m'a sinti un pas, un trankilidat i klaro un familiaridat, ya ku mi mes a lanta ku mayornan ku a traha den speshal ònderwijs. Despues ora mi ta tin Amanda, dus mi mesun yu, awor e tin binti, e tin autismo, anto ya nos a buska un forma alternativo pa eduk'é i esei pa mira esei krese ku añanan i awor bin un skol manera skol inklushon ta fantástiko. Dus mi ta mester ta parti di dje, dus mi a jump on board mesora. Ta claro cu si, mi ta contento tambe cu bo ta parti di dje pasobra bo sa e caminda di Cruz Copi bes mayornan ta pasa pa haya un scol ideal, adecuado pa bo yu. Nos a pasa dor di dje cu nos yunan, ante no ta nada facil. Y hopi mayor ta busca tambe unda cu ta duna mucha atencion personal, pasobra manera bo ta menciona cada un tin su capacidad y bo no por traha un format cu ta fit tur, cada un ta specialisa den cierto tereno. Exactamente, e ta e ta hopi bunita pa wak con mayornan ta durf tuma e stap pa tin algo diferente y vooral na e edad di young adult, dus adulto hoben, caminda cu e studiante kisas no ta sinti of no ta no no tin ainda of no kier of no no ta solamente hinca den un kader cu e mester stage y bay traha. Kisas ainda tin talentonan ku e mester eksplorá, tin partinan intelektual ku ainda e kier ya ekspandé, anto bra einan ami ta bin aden. Dus pa pa nan por mira kiko nan talentonan ta, no solamente esei, desaroyá esei, pero tambe ki vaknan nos por link ku esaki. Dus por ehèmpel konta na ingles òf papia sierto frasenan, dus pa bo sa kon bo komuniká na ingles. Kon leu bo por yega ku kada studiante. Kada studiante tin e derecho pa sigui ekspandé, sigui eksplorá, anto esei ami ta haña bunita pa wak i bunita pa hasi ku nan. I den kaso kinan, Natasha, ku bo mes eksperensia ku bo yu ku un guia personalisá speshal, e mucha por sigui su desaroyo, e mucha por sigui su kresementu, i e ta hopi importante pa menshoná esaki ku awe, por ehèmpel, bo yu mes ta un ehèmpel di esaki, ku un guia personalisá, un dedikashon kontinuo di maestronan, tantu tambe di e mayornan, ku klaramente su mayornan tambe mester partisipá den esaki, e mucha por sigui su rumbo trankilamente. No mester tini un belemmering den esaki, no mester tin ku e mucha ta keda atras. Bo yu awe ta un ehèmpel di progreso, Un ehèmpel ku sí por, pero e ta tuma dedikashon i e ta tuma un perseveransia tambe di e mayornan. Absolutamente. Awor bo a menshoná algu hopi bunita, bo a bisa, It takes a village to raise a child. Ta tuma ful un komunidat. I huntu a nos dos mes ta ta forma parti di otro su komunidat, pasobra bo ta topa otro, anto bo ta bisa, ok, mi por enkurashá bo un rato, mi por skuchá bo un rato. Anto komo mayor nos mester Por logra esei i mirando un skol mane inklushon kaminda e mayornan ta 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 ya tambe buska un un tim multidisiplinario manera Hans ku Marianela hasi buska un tim sera un tim anto ègt zòrg pa nos tin un bon vishon Kon pa sigui padilanti e ta bunita pa wak y si mi yu muhe mi ta hopi proud di dje su logronan ta ta fantastico y ainda falta ke men ya esaki ta algo ku mi ta kere Dios mes ta sigui habri kaminda. Y pa muchanan kinan tambe ku ami lo ta desea di berdad ku señora Geerman por haya hopi mas sosten di nos comunidad, por haya sosten di nos gobernantenan pasobra atrobe hopi mayornan no tin e fondo pa por paga pa un guia adecuado pa nan yu. Esaki no ta un secreto sino ta e realidad cu hopi mayornan debi na e parti financiero cu ta dificil no ta logra duna e muchanan educacion cu nan merece. Y esey ta di lamenta, pero si esaki e dia di mañan por worde implementa, mescos cu otro muchanan cu ta bay scol comun y coriente cu nan ta haya sosten, nan ta haya ayudo y e scol ta ta ideal pa nan, nos lo yuda hopi mes den nos mucha special. E malo di esaki ta kisas, Natasha, cu ainda nos ta wak e grupo aki como un grupo chikito den nos comunidad y ta bisa ya, Nan no ta konfor na aanmerking p'esaki, pero e ta lamentabel pasobra e grupo akinan ta e grupo ku mañan ta bai sigui traha, tin ku tin e sosten di komunidat, si mayora no t'ei nan mester por sigui funshoná normal den nos komunidat, Natasha. Juist, i ya e grupo aki awor aki ta chikito, nuebe mucha, pero tin un wachtlijst, ke men e no ta asina chikito tampoko. Dus e ta un grupo ku ku nos tin un un aantal ku ya nos tin diferente stichtingen, fundashonnan ku ta yuda e doelgroep aki, pero esaki ta algo diferente atrobe, dus kada biaha bo ta evolve i bisa ok, kiko mi por, unda nos por krese mas, kiko nos por yuda otro kuné, kiko nos por traha huntu i kiko ta bira privá. E grupo aki ta un grupo ku kaminda ku Bo ta mira e interes pa siña mas aleu i sigui desaroyá e parti soshal edukativo. Anto e ta bale la pena invertí den nan. Mi ke men ku un so, ku Amanda so, ku mi yu so, m'a mira asina hopi porta habri den diferente kamindanan. Por ehèmpel, e ta ta un stakeholder den Plan Edukashonal Nashonal binti trinta. Un teenager ku outismo ta habri un porta asina grandi ku bo ta mira su su storia, su inspirashon a a logra inspirá skolnan den diferente skolnan privá, diferente áreanan. Anto mi ta kere esaki lo pasa ku e grupo aki tambe. Ke men nos ta kuminsá ku un par. Pero kere mi, tin kosnan mas grandi ku ta bin, vooral ora nan bira adulto. I esei mi ke menshoná, Natasha, ku dor di duna nan un bon guia dia di mañan muchanan aki tin un título, ta logra kaba un estudio, ta logra yega, ban pone na un nivel di edukashon ku kisas hopi no tin na Aruba. Por ehèmpel, mi ta duna esaki komo un splikashon. Amanda, yu di Natasha mes, ku Kisas ora e ta chikito meskos ku esun di mi a wòrdu limitá, a wòrdu strobá, a bisa ku nan no por. I no ta bèrdat. E limitashon ta nos ta pone pa nan. Nan no tin limitashon. I nan por funshoná komun i koriente meskos ku tur otro hende na nos komunidat. E dia di mañana nan por ta profeshonal, nan por traha, nan ta parti kisas te asta títulonan universitario, kual nos no mester wak nan komo hendenan limitá. Ta nos esun ku ta stroba nan hopi biaha. Ora mi ta bisa nos, Pasobra mi ta bole bai bek na nos komunidat. I esaki ta lokual ku atrobe muchanan ku successful story manera Amanda, e ta algu di atmirá, e ta algu di aplaudí. Pero nos mester pone kon aki en place, e mester por bai natural, ku no ku mayor ta pasa kaminda di krus pa logra yega na edukashon pa su yu adekuado, edukashon adekuado. I mi no ta menshoná ku e otro skolnan ku tini pa nos hendenan speshal no ta bon, nan ta super bon, pero atrobe e mester por ta ku e mucha ta Sigui. Ke mucha di mañan e kier sigui un skol komun i koriente e por sigui, e tin e chèns ei i no ta wòrdu stigmatisá, Natasha, pasobra mi sa ku den e parti di ònderwijs hopi ta esnan ku lamentablemente den pasado a wòrdu stigmatisá te awe. Bo ta haya, por ehèmpel, mi tin algun storia di nan ku awor aki nan ta na un avond havo dunando un un djis un ehèmpel ku e propio maestronan ta bisa no, nan no por. Sí nan por. Loke ta pasa ta ku mester duna nan mas atenshon. Nan ritmo pa siña ta otro, Natasha, pero nan por, i esei mi ke mustra ku nos tin ku kere den nan i duna nan e posibilidat. Sí, i mi tampoko no ta kritiká otro skolnan. Kòrda bon, mi tata mes tabata hoofd di skol, e tabata direkteur na Skol Dunuman ántes. M'a mira tuinieren den skol, kon nan a introdusí, por ehèmpel, kushina na skol. Anto nos ta keda krese, keda bai mas leu i manera bo ta bisa, Nos ke ban keda bek riba komunidat pa ta habrí i open pa sostené esakinan. Sí, nos muchanan, ami ta wak e estudiantenan aki, ora bo personalisá, individualisá i bo ègt rekonosé nan komo úniko, dus loke nos ta bisa ta different but not less, manera Temple Grandin ta bisa, nos a keda para tras di esei, tambe ku ta Dios a krea kada persona ku un propósito speshal i úniko. Si bo ta respetá e parti ei fundamental ku un hende tin balor i su balornan no ta solamente den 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 Loke anos ta mira komo limitashon, pero balornan tin algu ku nos por eksplorá. Pa mi e ta bira un challenge, mi gusta un challenge. Anto e ta adventurous, e ta e ta bira juist algu aventuroso ku bo ta eksplorá huntu ku bo yu, huntu ku e studiantenan, huntu ku personanan speshal. Anto e ta hasi bo bida hopi mas interesante. Natasha di un par di luna ku skol ke a habri te ku awor aki, kon bo ta wak kresementu, e desaroyo kaba, e progreso ku e muchanan ku ta bayendo ku nan a dal kaba? No, Ki e ta ta e stapnan ku fantástiko, nan a dal? e ta fantástiko pasobra e skol kada biaha wak bo ta kuminsá ku un idea, anto despues bo ta mira ku nan ta implementendo, bo ta e ta meskos bo ta bula den awa hundu, anto bo ta kuminsá landra. Anto bo ta wak e studiantenan akinan, loke mi ta observa, loke mi por a observa te awo ta e pas, trankilidat, e e kon nan ta sinti nan mes na kas, kon nan ta asina open den den kuinda i bisa jufrou bo huña ta bunita. Mi ta haña por ehèmpel na mi frishider na kas mi tin Loke nan ta skibi pa mi di rekenen of pintamento, dus e regalo e duna, anto mi ta excited pa sigui ku e observashonnan i sigui ku e parti di individualisá i personalisá nan plannan. Ke men e ta bunita pa den korto tempu por mira kresementu i alaves bira mas i mas sigur ku loke ta bai bin ta bai ta algu hopi mas grandi. Dus Danki, den nos ta Natasha. traha den siklo di Claro tres ku si. aña, anto ta wou ta e promé lunanan, dus Pa di awo, pa loke mi ke mira na final of loke kada studiante ta bai wòrdu personalisá, mi ta mi ta get excited. Mi tambe, mi ta echt hopi contento di di wak cu na mayornan ta kere den scol di inclusion. Mi ta bolbe bai atrobe na e esfuerso y logro di cada un di profesionalnan cu ta tuma nan tempo pa haci esaki guia muchanan. Na sigur señora German cu mi no tin palabra pa gradici aki rato si combersa un rato cune, pasobra di berdad nos mester mas scol asina aki. E wachtlijst ta largo shonan y nos mester mas hende pa yuda tambe pasobra e no ta e no ta por nada. Den e sentido kinan tin gastonan rond di dje involucra y ta pesey ultimo a haci por ehempel e muchanan mes a bay toca nan a canta pa nan por recauda fondo. Pero ohala atrobe cu nos por haya instancia, organisacionnan hasta e parti gubernamental como priva Pa inkluí e muchanan aki, ora bo ta traha budget, bo hasi donashon, inkluí e skolnan aki. Nan ta nesesario i ta prueba ku nan mester ta den nos komunidat. Aki rato ora nos ta bèk, nos tin muchu mas pa. Mi ta gradisí Natasha i tambe aki rato nos ta bai duna bo un tiki mas di nos edishon spesial dediká na un skol ku ta ta nesesario pa habri hopi tempu kaba. Aki rato nos ta bin bèk. E clásico di e futbol local di tur tempo, ora cu e tricolornan di Solito ta topa e amarillonan di Dakota den Stadion Frans Figaroa. Converti bo gastonan di tur dia den momentonan memorabel. Usa bo tarheta Bancomatico Plus Debit. Usa unda cu ta y unda cu ta ba gana. Biahe, restaurant, compra, movies. Usa y gana. E promocion aki ta valido te dia 31 di december 2024. Esaki ta bo chèns, bo oportunidat Para trai bo ku ku responsabilidat Bo por bisa no òf bo por bisa sí Pero usa bo kabes, ta responsabel pa bo mes Ta bo desishon, ta bo ta disidí Halte alternativa, un kambio pa bo bida Trayekto Halt, yeah yeah Trayekto Halt, join away Trayekto Halt, ban traha duro Trayekto Halt, pa bo futuro Trayekto Halt. Un mensahe di Stichting Reclassering hunto ku KPA. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Y nos ta bek pa nos continua y nos ta bay cambia di un otro deporte awe. Hopi hopi bunita mes loke cu e boluntarionan aki ta haci pa asina ki duna e hobennan aki cu tin asina tanto mester di dje pa pa asina ki nan cumpli cu nan desaroyo, tanto nan desaroyo fisico como nan desaroyo mental. E biaha aki nos ta bay den e mundo di deporte di tennis. Pa nos un placer, mi cabi conoce, su nomber ta Claudio Fabian Martinez. Claudio, bon dia. Bon dia, bon dia, con bay? Contento di di wak bo, den nomber di nos tur, tur e mayornan y nos tur aki di nos mainta, hopi danki pa bo tempo boluntariamente cu bo ta duna e hobennan special aki e deporte. No, pa mi es un gusto poder colaborar, no, con tur mucha y influir en el desarrollo, no. Pa nos kuminsá, laga nos sera konosí un poko mas di aserka ku Fabian. E mundu di di tenis, komo tenista, kon tur kos a kuminsá pa bo? A mi komensa un tiki tardi porque a mi en Buenos Aires jugaba futbol. Di futbol? Sí, jugaba futbol en un team de futbol oficial, no? De de mucha y de mas lat un primo mío pone un club de tenis y me iba a trabajar al club y comienzo con 16, 17 años. Y ahí, bueno, me gustó. Me picó el bicho del tenis. ¿Na unda? En Buenos Aires. De Buenos Aires? Buenos Aires, yo soy argentino, sí. Sí, sí. Y, eh, y b'a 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 namorá na e deporte? Sí. Me gusta mas ku futbòl? No, bueno, es, son dos amores, ¿no? Sí, el fútbol. Y un camino. Sí, sí. Es, son cosas, el, el, fútbol tiene hopi pasión, ¿no? Y, y bueno, obviamente un, un team de equipo y el tenis es un, un sport que a bo ta solo. Entonces tienen que aprender a pensar, aprender disciplina, mucha disciplina, porque si a vos no hace nada, no hay progreso. No hay progreso. Claro, exactamente. Ban awo na e hóbennan aki ku ta hóbennan ku tin mester un atenshon un poko mas spesial. Kon e kontakto aki a Con los mucha no normal porque a ver a mi tin un tiki de experiencia trabajando en Buenos Aires con chicos especiales y no, ellos son hopi bon para trabajar, son no, hemos progresado hopi en la parte coordinativa, parte de el, el tenis es un sport que a vos bien volando un bala, ¿no? Entonces tiene que tener hopi tiempo y espacio, ¿no? Para darle a la bala y eso ayuda no solamente el desarrollo del sport, sino en el desarrollo de la vida diaria, ¿no? Para claro. moverse, para coordinar. Sí, es muy neuromotriz, ¿no? Claro, claro. Es que es, que es la habilidad fundamental para practicar eso. Aparte, el tenis tiene una cuestión que a vos dar la bala con algo extracorporal. A vos hunga fútbol y pega con el pie. O juega vóley y juega con la mano, o el básquetbol. En el tenis se juega con algo extracorporal. Y la sensibilidad tiene que ser hopi mayor, porque a vos estás dando bala con algo que no es parte de tu cuerpo. Y las distancias, ¿no? Y trahando ku experiencia, bo trahando, traha ku, traha ku e muchanan spesial aki. Tin bia nos komo normal tin un poko difikultat ku esaki. Anto, ta kos atmirabel aki esaki. Para mí es, yo, a ver, tu desarrollo es personal. Entonces, a vos por venir un muchacho a querer ser un campeón y tiene que lograr superar problemas. Viene un muchacho especial, tiene que superar problemas. La vida es superar problemas. Cada uno a su nivel. Ellos lo están desarrollando, hopi bon. Hemos comenzado que no tocaban la bala, ahora ya tocan la bala y pasan la bala de la otra banda. Que eso parece, uy, nada, no, es hopi, hopi, hopi. ¿Y qué es la emoción cuando, No. cuando eso pasa? Para mí es una satisfacción, pero para mí también abre otra puerta, porque decir, bueno, ahora pasamos la bala, bueno, ahora tenemos que intentar jugar conmigo y la misma bala pasarla pa' vos y vos pa' mí. Con la misma bala hopi viaja. Bueno, eso es lo que viene. ¿Qué avance tienen los chicos ahora? ¿Qué? ¿Qué avance? ¿Qué, en Bueno, qué grado ahora de estamos avance? en pasar la bala A para la pasar otra la bala. banda. Exacta, pero cuando comenzamos no pasaba eso. Me imagino. Me Claro, imagino. era toda una historia, ¿no? E hóbennan aki tin un poko retraso di estado mental. I e deporte, meskos ku kualke otro deporte, e parti mental ta un parti hopi esensial. Sí. Kon bo ta manehá esaki? No, para mí todos tenemos un problema mental. Tur hende. Cada uno a su nivel. Ellos están superando una parte y tur hende tiene que superar algo en la vida. Es decir, yo lo tomo así, no lo tomo. Yo tengo muchas que, entre comillas, normales, ellos son hopi normales, para mí. Entonces, para mí tienen un desarrollo igual que un mucha que viene y no por pegar la bala en una escuelita de tenis. Entonces, para mí no es problema. Es decir, para mí ellos por superar hopi, hopi cosas. Para mí es un desafío, para ellos es un desafío y para mí es un orgullo, ¿no? Estar con ellos, ¿eh? ¿Dónde entrenan? Nosotros trabajamos en... Bueno, yo tengo mi escuela de tenis en el Hotel Tamarín. Y bueno, el hotel nos cede el court de tenis para poder hacer este trabajo con los muchachos, ¿no? Así que sí, ellos colaboran también y todos colaboramos un poquito. Antes de hacer eso con esa escuela, ¿ya estaba practicando con los otros chicos de Aruba también? Sí, yo soy entrenador, trabajo con la federación. Ah, la Soy entrenador de la federación y soy capitán de Copa Davis también del equipo nacional. Viajo con los muchachos y este año ascendimos, ganamos nuestra zona y estamos en la zona 3 americana. Así que sí, fue muy lindo. Todos nosotros tenemos un reto para Todos, cumplir. todos, Nosotros claro. todos tenemos un desafío para Exactamente. ¿Qué Es es para ti lo que tú recuerdas? Mi desafío es seguir sacando chicos de la pasividad y pasarlos al deporte. Para mí eso es un desafío constante, porque hay mucho sedentarismo y mucho vicio en la vida, y el deporte es una forma de salir de todo eso. Y lo importante no es ser un gran jugador, lo importante es superarse. En el momento aquí, me imagino que tem mais jovem, que também maior, que também tem um yu, que me ter uma atenção assim aqui, quizás para meio de bo consejo agora aqui, vou poder dar um tique inspiração para não ter muito na casa, não ter escondido, sair com ele, dar oportunidade, maneira que a bota dona não. Que que é o melhor mensagem agora aqui? El deporte, el deporte, saquen los chicos de la casa y háganlo hacer deporte. Cualquier deporte, no importa. El deporte es vida, es salud y es una forma de tener una proyección pa' adelante, es un tema de superación. A mí por perder contigo hoy, pero no es importante. Vos sos parte de mi superación. Entonces, no importa si sos campeón. No, no, el deporte no es para ser campeón, es para mejorar la vida. Mejorar la vida, exactamente. Como parte, como última pregunta, tu mensaje. No, mi mensaje es que tratemos de... En mi tierra se dice, una mano lava la otra y las dos lavan la cara. Es decir, tratemos de ayudarnos, ser más bueno entre todos nosotros y ayudarnos. Y mi forma de ayudar es con el deporte. Yo veo un chico que está mirando y ya lo invito a la escuela de tenis. Si no tiene plata, no importa. No importa. Si no tiene raqueta, le doy. Eso es un trauma que muchos tienen, ¿no? No tiene plata para comprar No hay los problema. tenis, los rackets. Conmigo no hay problema. La Tan bienvenido. plata no es un problema. Muchas gracias. Muchas gracias, Fabián. Bueno, no, gracias Muchas a gracias. ustedes. Pues aquí nos hace el segmento aquí de un skol enorme, un skol con un corazón así na grande que te dona nos mucho nan, nos, nos gente nan ku mester de nos pa sine ki dona un man pa, pa nan por seguir adelante y vira algo de vida. Nos está back dice aquí después con un break comercial. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Ta bai clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Hasta aquí nuestra información por el día de hoy. De parte de todo nuestro equipo de trabajo, les agradecemos como siempre por su fiel sintonía. Continúen con la buena programación en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. 3, 2, 1, clear. Mi nombre es Jerica Benítez, trabajo en el departamento de Telenoticia, en el área de primera plana. Recuerda seguirnos en nuestras redes sociales porque tu opinión es muy importante para nosotros y queremos saber qué te gustaría mirar. I djadomingo? Djadomingo ta clash di bisiña tambe. Ora ku djadominga ta riba seis or, Uninstars ta topa ekipo di La Fama. I nos ta bek den nos edishon spesial awe na Skol di Inklushon. Por fin mi ta kombersando ku señora German ku tantu boso tende di djele pa dunele un danki primeramente pa asina aki por a lucha pa nos mayornan, pa nos muchanan, pa nos hobennan ku tin un skol awe ku un par di luna ku boso nan a habri. Señora German pa nos ta un honor di ta awe di bishita serka boso i pa enkurashá Full comunidad pa apoya bosonan. Tur esnan cu tin e poder di nan man pa haci esaki, pa haci scol mas grandi, pasobra mi sa cu tin wachtlijst, pero tambe pa mas voluntarionan por forma parti di boso team. Hopi danki pa esey. Nos ta agradecido cu bosnan presencia tambe na nos scol. Nos ta agradecido pa tur e profesornan cu tabata presente, cu a pone nan tempo disponibel, nan tempo druk, tabata presente. Nos ta agradeci tur esnan cu te awo ta cooperando cu nos. Dia nos a kuminsá ocho di yanüari, nos a bai pafó, nos a hasi un orashon, nos a wak na shelu, nos a bisa, Dios, e edifisio aki ta bira kompletamente pa nos. Ke men, ban wak. Nos ta, nos ta konfia den Dios ku nos ta bai bira mas grandi, nos tin un wachtlijst, nos mester lugar, pero nos ta konfia tambe ku esnan ku ta wak nos trabou ta bai pone man tambe pa yuda nos. Nos mester di un mini van pa hiba e muchanan tènis, lès di landa, lès di bowling, ke men, nos ta konfia Dios ku nos ta bai logra. Amen, asina nos ke wak nos komersiantenan tambe yuda nos den esaki of abo ku bo tin un vèn bo ta bisa ta den bon estado bo ke hasi un donashon esei tambe ta mas ku bon bini. Primeramente nos kier mi kier atrobe uni mi mes na bo palabranan pa gradisi tur esnan ku awe bin mayornan tambe muchanan ku ta patras di nos aki rato posto bai wak nan toka claro ku meneer Doodle tambe ta hunto ku nan pasobra e ta dirigi en e ta kordina nan pero atrobe Marinelli unda nos por haya bosonan kon nan por hasi tuma kontakto awor aki mayornan of esnan di un of otro forma kier tuma kontakto boso pa yuda unda nan por hasi esaki? Nan por komuniká ku mi direktamente, 733 1431. Nan por pasa na e skol tambe, anytime en nan ta welcome. Tur esnan ku ta willing pa koperá, nos ta ei, nos ta habrí, tur nos trabou ta habrí, ke men por haya nos kinan òf na mi selular, 733 14 31. Hopi danki. Meneer Doodle, bo ta ei tambe hunto ku e muchanan awe pa ki rato nos tin wak kon nan ta perform, pero tambe hopi kontento bo ta forma parti di un team profeshonal Ku ta guia muchanan pasobra nan tin hopi potensial. Korekto, si. Esaki ta parti dje grupo. Ora ku ora ku Marianela aserká mi pa pa duna pa ta un dosente djis pa duna muzieklès. Mi tin eksperiensia di dunamentu di lès na skol. Anto na skol ya e por zona fuerte pero loke ku nos ta hasi ku e muchanan nos ta djis entretené nan. No ta siña muchanan muzik. Un mucha ku un mucha den eerste klas ku seis aña, si bo kuminsá siñ'é muzik, pa ora ku e mucha i kaba tiende klas ta dies aña di muzik les e tin. Bo tin un trompetista, bo tin un drummer, no sa paki nan ta wara te ora ku e muchanan bira grandi pa bai den muzik. Anto e muchanan ki ta sorprendé hende, en realidat e tempu ta kòrtiku, despues duna lès, despues Marianela di ku mi, no, mi no ke bo duna lès so, mester forma un banda ku nan. Anto e tempu tabata kòrtiku, a logra prepará un pianista, baho, kuarta, i músika ta trese hende huntu, no? Músika ta trese hende huntu. Bo ta masha fásil pa un mucha sera den su mes, pero ora bo pone nan huntu, nan ta Siña rely riba otro, nan mester depende riba otro, konta huntu, kanta huntu, anto esei ta lanta autoestima masha hopi mes di muchanan. Hopi danki meneer Sofia pa awe hasi esaki huntu ku e team kinan. Mi kier nos mi kier pa nos bai, nos ta bai otro banda manera lele pasobra mi kier laga e pueblo Aruba wak Kon muchanan ki ta train i nan kapasidat i e forma kon nan ta duna un presentashon un rato, un parti chikitu rato pa pa bosonan por wak esaki. Mi ta tuma e mikrofono over pasobra nos ta bai a banda pa asina aki nos mustra bo kon nan ta perform. Adelante muchanan! Tur kos bon, pasa un dushi fin di siman y nos ta topa djaluna ku otro edicion di Nos. Nos muchanan di Skol di Inklushon. Bon weekend! La Voz de América presenta. El nominado a fiscal general de Estados Unidos declina su